Ya tinang gaw Luka laika daw kaba 9, kaji 7 kaw na 9. Dai mabyin lam ni yawng hpe Herod munggyi wa na la ai rai nna, grai myit ung ang nga ai. Hpa majaw nga yang, masha nkau mi gaw Yawhan si ai kaw na bai hkrung rawt wa sai, nga ma ai. Bai nkau mi gaw Elia paw pru ai, nga ma ai. Bai kaga ni tsun ma ai gaw, moi shawng na myihtoi langai ngai bai rawt sai, nga ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu a lam, Herod tak yu ai lam na lu ga ai. Ga shaka ningnan hta e, Herod masum hpe mu lu ga ai. Mahte a laika daw kaba 2, kaji 16 hta ma kaji ni hpe sat kau ai Herod hkawhkam, Marku a laika daw kaba 6, kaji 14 kaw na 29 hta Yawhan hpe sat kau ai Herod Antipa hte e, Kasa laika daw kaba 12, kaji 2 hta e, kasa Yaku hpe sat ai Herod Agripa, ndai lam ni hpe ga da nga ai. Dai ni na ja chyum mungga hta na ai wa gaw, kasa Yawhan hpe sat ai wa, Madu Yesu hpe e tara jeyang ya ai wa, Herod hkawhkam rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, ma kaji nkau mi gaw ningsin de nsa gwi ma ai, hkrit ai. Bai masha kaba nkau mi mung htoi ai de nsa gwi ma ai. Hpa majaw nga yang, shi a shingna gaw shi hpe bai jahkrit nna hkrit ai majaw rai nga ai. Masha nkau mi gaw tinang n rai yang, n hkam ai nga timung, nkau mi gaw bai rai yang, ningma kaw bai anyaw hkra la ai, nga ai hte bung chye nga ai. Dai hte maren, Herod hkawhkam wa a mabyin gaw shi shut kau ai mara hpe kaga shut mara langai hte bai, bai magap makoi kau na ngu shakut nga let sha, jaw ai lam n byin wa ai hta sha n-ga, shut mara lahkawng byin mat wa ai rai nga ai. Dai majaw Madu Karai Kasang a shiga hpe na ai shaloi, shi hkrum mayu timung, n gwi hkrum mat nga ai. Shing rai, shiga madat nu wa ni mung, nang ngai lama ma shut galaw kau dat yang, gara hku bai matut galaw na rai ta?